Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij phooj ywg sawv daws. Raws li nej txhua leej txhua tus tau paub hais tias tus mob corona nws twb mob ntau ntau los rau txhua lub teb chaws, hais tsis yog los rau lub teb chaws Nyab Laj los kuj ua rau ntau tus neeg raug mob ntau heev lawm. Yog li ntawd, peb yuav ua li cas kom thaum peb thiaj ho yuav tsis raug mob? Txog li ntawd, thaum peb tawm mus lawm nram tej kev los mus nram tej kiab tej nroog, sawv daws yuav tsum ua li cas es yus thiaj tsis raug tus mob. Txog li ntawd, kuv yuav los qhia peb sawv daws yuav tsum ntoo daim npog qhov ncauj zoo li no es thaum peb mus nraum zoov los mus rau nram tej kiab. Vim tias cov mob corona ntawd nws kis rau lwm tus thaum es nws hais lus thiab hnoos es lwm tus nws ho tsis ntoo daim npog qhov ncauj es nws ho hais lus thiab hnoos cov qaub ncaug ya mus los nkag rau nws tej qhov ncauj los tej qhov ntswg. Yog li thaum ntawd yuav kom peb txhob raug mob ces peb yuav tsum ntoo daim npog qhov ncauj, daim npog qhov ncauj zoo li no kom tiv thaiv. Yog tias lwm tus lawv muaj mob no lawv hnoos los lawv hais lus qaub ncaug ya tuaj los los muaj daim no tiv thaiv, ces nws daim npog qhov ncauj no nws tiv thaiv ces nws tsuas los nraum daim no xwb, nws ho tsis nkag tau peb tej qhov ncauj qhov ntswg. Thaum ntawd peb thiaj yuav tsis raug mob. Txawm los tias nws tus neeg muaj mob lawm los nws ntoo daim no, daim npog qhov ncauj no ces yus txawm hnoos thiab hais lus los cov qaub ncaug nws ho ya mus los rau hauv no xwb, ces nws ho tsis tawm rau sab nraud ces ho tsis rau rau lwm tus, ho tsis ua rau lwm tus raug mob. Peb ntoo daim npog qhov ncauj zoo li no ua rau peb kom peb tus kheej los peb txhob raug mob los thaum tus neeg muaj mob lawm los nws tsis tau paub tias nws muaj mob los nws ho ua rau kom nws txhob kis mob rau lwm tus. Yog li no, cov npog qhov ncauj ces nws muaj ntau ntau yam, muaj ib yam zoo li no, cov no los ib yam ua rau cov npog qhov ncauj ntaub, txawm nej yuav npog daim twg los yeej tau. Tiam sis ntawm no mus kuv yuav qhia nej npog cov npog qhov ncauj zoo li no es tias npog li cas es thiaj yog, ho npog li cas es npog tsis yog no. Tias thaum yus npog daim npog qhov ncauj ces yus yuav ua zoo li no. Yus muab sab es muab txoj kav hlau, ib tug nyuam kav hlau tawv tawv ntawm no npog tuaj sab saud. Thaum yus npog ces yus muab yus ob txhais tes, tus ntiv tes nta thiab tus ntiv tes thawj, coj los ntxig hauv qhov txoj xov txoj hlua no, cia yus khiab ntawm no mus rau nraum yus lub pob ntseg. Yus muab yus ob tug ntiv tes nias los ntawm tus kav hlau no los kom ti ntawm yus lub qhov ntswg, rub qhov qab pob tsaig no kom tob lawm hauv. No ces thiaj npog yog. Ho nej npog zoo li no, npog es npog ntawm lub qhov ncauj tsis tshwm lub qhov ntswg li no, ces nws tsis yog lawm. Tias thaum luag muaj tus kab mob es luag hnoos ho los tsis yog luag hais lus es qaub ncaug nws ya nws ho los qhov no ces thaum ntawd tus kab mob nws ho yuav nkag mus ntawm no los rau hauv yus lub qhov ntswg ces thaum ntawd yus mag kab mob. Ho los yus npog hauv qab qhov ncauj es yus ho npog li no, npog tsis tas lub qhov ncauj yus ho tseg tshwm li no, ces thaum ntawd yus cov qaub ncaug nws ho yuav nrog los ua cas los nws nkag ntawm no mus rau tod ces yus kuj yuav raug mob thiab. Ces yus yuav tsum rub ua no nws nkaum npog tas tas yus lub qhov ncauj los rau lub qhov ntswg. Hais tias yog thaum yus npog tag lawm no ces Cov npog qhov ncauj zoo li cov no ces yus tsuas npog ib zaug xwb, ho lwm tag ces yus muab pov tseg. Ho tias thaum yus yuav hle mus no ces yus yuav tsum txhob xuas yus txhais tes los xuas ntawm yus lub qhov ncauj los ua cas yus yuav tsum ntxig yus ob txhais tes rau tom no, tus ntiv tes nta los tus ntiv tes thawj, ces yus rub li no tau ces muab pov tseg rau hauv lub es chaw yus ntim tej niag yam twg yus pov tseg coj mus hlawv los ua cas tej. Txawm hais tias nej sawv daws yuav tsis tau cov npog qhov ncauj zoo li daim no los nej yuav tau cov npog qhov ncauj es lawv ho xaws xuam ntaub, ces nej npog ib zaug mus nram kiab los mus nram tej nroog tej los, ces nej muab coj mus tsau suav tshuaj es rov coj mus ntxhua, rov los ziab dua, ziab kom qhuav es coj los lwm zaug coj yus mam ntoo los yeej tau. Tab hais tias nej ntoo mus ntawm tej kiab tej nroog ces nej ntoo, thaum nej mus hauv tej kiab tej nroog ces nej yuav tsum ntoo tas li xwb, nej txhob muab hle, txhob tias mus nram teb es ntoo tag muab hle es muab tso, muab ntim hauv hnab tsho li no ib pliag, yus mus teb yus ho muab thau li no rov los ntoo. Ua li ntawd ces tsis yog, yus yuav tsum ntoo no ces ntoo ib zaug kom tag txog thaum yus muab nws hle mus es yus ho ntoo dua daim tshiab. Cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg sawv daws, txawm hais tias leej twg tau paub lawm no ces ho thov zam lub txim rau kuv, ho yog leej twg tsis tau paub no los ho ua raws li kuv qhia, es kom sawv daws txawm mus rau qhov twg los tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tas li xwb. Leej twg, cov kwv tij phooj ywg sawv daws, yog leej twg pom thiab hais tias muaj nuj nqis rau nej lub neej no ho pab txhawb nqa kuv thiab, es lwm zaug kom kuv ho tawm tau ntau ntau cov video los muaj nuj nqis rau nej sawv daws ho tau saib.